Ya, encarajay. Ya, takichapusun. Chato, ven. Ven, Chato, ven, canta. A lograr grande y Ya, ven, vas a ahora cantar. vas a cantar ya. Si no cantas, paga la multa. Ya. Ya, Eso es lo vas a cantar. malo. No hay nadie, pero nosotros no hay lo que estamos. Evelyn, ven a cantar, ¿ah? Si no, no cantamos para ti, ¿ah? Ya, cante por favor. Ya, sí, ya, ya. Con una tonada le ha ganado. Ya, tranquilo. Ah. Vamos, sí. Uno, dos, va. Inkarajaypis, awilay wacharun. Inkarajaypis, awilay wacharun. Ranra chawpichampi, awilay kaqllata. Ranra chawpichampi, awilay kaqllata. Vamos, Sisa. Vamos, chulo. Ángela Jina, Ay, ay, ay. Los bailes precisos, ¿no? Ya, chaynataña. Chikchipara es bacán. Qamkuna, papá, qamkuna, ustedes son. Cante, cante. Cante, por favor. Pero maymi chay warmikuna, todo eso, pe un capataz organiza, pe viejo. Eso sí, vamos contra la casa, pe 150. Mata, Sí, sa. Igual mami, arregla. Ya. Atataw qanra chilapasña. Atataw, atataw qanra chilapasña. Ukunnikipas, hawannikipas mana mayllarisqa. Ukunnikipas, hawannikipas mana mayllarisqa. Vamos, Sisa. Dentro de sobres hay otros sobrecitos. No hay ningún sobre, ¿no? Sobre que hay encima de la mesa. ¿Qué ha sido? ¿Qué ha sido hasta que ves? Hay caracteritos. Ya, yo me lo arreglo. Entonces, ¿dónde está? Ya. Papel con debajo de la mesa, ahí, ahí. Pago de Anaí más 100. Es 100 son Acá nomás, hay papel. Nadie, nadie toma. Macario, Macario, Macario. Pero cantando, pues. Mamayki piñakuchkaptin, taytayki piñakuchkaptin, hakuripuchun. 10 tacho. 10 soles. Ay, 10 soles. Es orgullo de la familia, pe. ¿No tienes? Vamos. Macario, Macario. Ya, vamos. Mamay. Perdido kaspapas. Randy pamotaqpuni. Vaya, Pepe. Cada hermano se está rajando, pero orgullo de la familia. Caballero. Si alguien no pone, puta, cao. Pancho, estoy filmando. Ya, pues, ya. Ya. Ya, vamos, sí, ya, tranquilito. Vamos, ya. Tú ibas a eso. No, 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 yo te lo guardo. Dice, no, mira, dice, no, no tenía La chancaca. Thank. Ya, ya estoy aquí, ya estoy. Chay kachkan, pero lluqllasqa plazawan. Tawri, hina chay lluqllasqa plazapi amigullaykuna wataman kunan hinalla chaynallachu chay tupanmi kaywan. Lluqllasqa plazapi. Ima? Sí, la música del 70.